isinai Ida Tuhan para siroha dan sumurungi Aitu sobo tarhasu hatanam Sude akana sanam bilehomi Ilehop kono nakasonanga Mauriate mandiho Tuhan Oh do Raja san saluhut na Raja Oh do Tuhan san saluhut na Tuhan Sangat madi panua gijay Legon dame hitano Sa'y pinuji ko armi Rodi sa leleng lain Ore bata ang sangat marmulia Sito palangin ng doho isinai Ina Tuhan para siroha ng sumurungi Ay tusobo tarhasu hatanam Sude akana sanam bilehomi Ilehop kono nakasonanga Mauriate mandiho Tuhan Oh do Raja san saluhut na Raja Oh do Tuhan san saluhut na Tuhan Sangat madi panua gijay Legon dame hitano Sa'y pinuji ko armi Rodi sa leleng lain Perminggota tabiring matod acara na umadong sa tiyok di acara nomor 5 nordisi kur inasahag matu punguan ina mahita maridimeida sia nomor 257 ayat sada sahat wae tolu luguna raja natumeida Tuhan
untuk mahitas. Di bagasan guarni di bata ama, dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni Tuhan di korbadia nama napalangi dohot tanong, jalo on nama tu palanguluan, naung pinarbagana tu akan kolong ni rohadi ibana. Haleluya. Martang yang menghita ali Tuhan di bata pergugu na suatu dosan odo si leon apu-apu tu akan amat sakroha odo si leon gugu tu akan agale asima roham tata ma akan amat sakroha dot akan ahona pangjunan saya tatap ma hoi-hoi nasida jala balua nasida sian hagogotani asapatar di ida nasida odo pangurupi apo rusad lo pangaramoti di agugutan marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tuhan di mana, memuji kami, dipelihara mohonmu, dipimpin kami. Marjea manasida akan mengapiat di areng Jehovah tungah malabana siani halo mohon hagulumu do areng Jehovah dada hati uron hirasongon halak nama porus maradupun singa gabe dujupakon babiat ibana jala dung rodi jabu ibana gabe mangusadde tanganna sudorti hape di parputulu ibana dah haulumun tongon arini Jehovah jala dada hati huron agula podo dang na marsinodang wagijion biasan aku mida aka ari-ari muna jala dang dialomon rohaku aka luhutam muna ay nang pedi pilihan hamutu ahu aka pilihan si tutungon dohot pilihan si panganon dang lomor haku disi pilihan hamaloteon sian pinamuna pamuean pe dang perduli aku. 50 tahun mandung ojak GKPI unjuron hodo Tuhan nananjo jalan nama ngiring-ngiring dina songgo akaparu kilon nang sibolis romangga sagasa oh Tuhan manurupi pamona konuria Parugui akan aposomu pararaton hatami lehon gogodot gisu di dalam marala
Tuhan bebata para si rohana sumurung napungudu kami di julu matangi yang tuo dada mga sahon hati koron namin na mga sahon asini roham na gudangido saya si maroham mida sadok bangso namin sesama dosa nami sa lugut na saya sungguli maroha namin asamuga roha doot pangalaw namin ala ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan namin si Pangulo kami. Amen. Taringot Tuhan sisan ni dosa songonod dohatan ni Tuhan Jehovah nunga bola upasisi aka pangalaw sim songon obum jala songon obum manorop aka dosa saya mula mahotu aku saya hudo si kadua ho asang aku ma di gebata na di bijam anggu tapi gima o sian remaja. Haleluya, puji Tuhan Maha Kuasa, agung dan perkasa, yang tiada kuasa tandinganmu. Terpujilah Engkau. Semua bangsa di dunia memasyurkan namamu yang mulia, karena Kaulah yang Maha Pencipta. Terpujilah Engkau. Hai umatnya, bergembiralah, angkat suaramu bernyanyilah, nyanyikan kidung pujian, tabulah gendang, bahkan hewan yang dirimba serta unggas yang ragam aneka, semua turut bersukaria memuliakan namanya. Tak berat sedih ataupun duka atas kehidupannya, yang sudah dibebaskannya, wajiblah lebih gembira dan memujinya. Bawalah persembahanmu, tanda syukur atas anugerahnya, karena dosamu telah dihapus oleh kuasa darahnya, dan hidupmu selalu diasuh oleh kuasa kasih-Nya. Kidungmu pada kami, biar sempurna ya
baginya dengan suara bergema, nyanyi dan bermazmurlah dan bersoraklah. hai mari puji namanya, puji namanya, Bapa di surga, Bapa di surga, Putra dan Rohnya, Putra dan Rohnya, Allah yang Esa, ditata maha mulia, maha mulia, dan maha suci, dan maha suci, selalu setia, selalu setia, dan murah hati. Ibadah Jehovah, ido ama berhukum nasa tudusan, nama maparangi dotano. Au Hosea, Yesus Kristus, anak ibadah Jehovah, nasa sadari, imana tinuan isi Maria, naga biasa konti korbadia, adorang sobuhan. Ido Tuhata, nama-nama bernik, ihamuhan di 100, nama terpajar widana, ihau pinasila. Jalan tua turu bumi anu, nama pembunuh biari patuluan, nama naik susugu, laut tusiam di batas Jehovah, amanai karbuhu nasa dosani, isi baidana, kai mangula subut tanah om, manggumi harap nama mulu, lowat namate. Au korseat di kondi korbadia, jalan sada uria nabadia, uria atau pandangan kristen akan nabadia, doa biasa diusa. Do hetai namandok, mula maurso dan hinalat namate. Do yang berduan nasara sudah. Muliate dihuali Tuhan di bata Jehovah. Nunga ditaruh kami tu dengan mengenali Tuhan di bagasan las roha. Tuhan di bata Jehovah di dalam mapikih hatamon buka roha do pikiran nami oleh Tuhan. Jalan marwaso oleh Tuhan di tengah-tengah nami dohot di cuaca nasonare. Amin. Horas dihita saluna, dihita dihamuamang doho inang di bagasan tiki nuaingon, ima diulota ima pembukaan ni pesta jubileum 50 tahun GKP Ujur doho pesta pembangunan. Hatan itu hatta dihita ima na dibuat sian sesuai almanah ima tu acara mersubut songo jamita. Jalan na bueno tahu buku musetu tema do subtemata. Turbuk jamita dihita di bagasan tiki nuaingon imana tersurat di bagasan Matius bidu 25 mamuka meisian ayat sada 1 ayat 10 dulu. Songonom mahatan itu wata na didok disi. Disima terpatudos harajau banwagi jangi tu 10 anak buru-buru akana borhat manomunomu pangulii masibuan parpalituan nabi alai naoto dona 5 sian nasida napatas maroha dona 5 yang go akana otoi di baidonian parpalituanna alai dang matat miak nasida alai yang go napatas marohai dibuat domiak diinganan nai rabdohot parpalituan nasida alai dinaliling suruh pangulii modohodok manasida sesudi los terpudum ma alai tongaborng ini aduk ma najauju naroma pangulii hehe mahamu manomu jadi hehe ma kanak berwi saluhutna dipaturi bema parpalituanna dungi didok akan otoima tuak kana batas maruha leok kamuma tuhami de basian miak muna aina mituk ma palito nami alai dia lusi akan batas maruhaima dang sai maon dihami doh dihamu tuak kapanggeris ma hamulau tagunan manuhor dihamu alai ditungad dalanido penasida lahu manuhor nungaro pangulii jadi bongok makano kubasian
besian rap dohot ibana tuha sapura reyai dongi tersordak ma pitui alai Roma sian budi anak boru na lima nari akanin nama tuan nami ukak madihami alai ninna ma mangalusi situtudo nahudokot tuhamu dan nahudaddahamu atau jaga mahamu edang diboto hamu arina manang sadi harina olat nima sah kalau nadihamu amang dohot inang wilala hiado hita madde babigis sada hata nama doksonon sedia payung sebelum hujan tohodo yamang dohot inang buasa didok sediakan payung sebelum hujan ala dibering do buhado kondisi ni cuaca berarti ikut di parade semua dia dosa situng na udani memang ikut rodo udani aledang binoto jam 3 menit papigahon jala detik papigahon ibanaro semua ni mamusina di bagasan turpu ko namang doho inang buhahita asa memang hubes jala dumohita julu sahali di jom menatulgo hamu natulu rojo hamu tuson bah ono panglima nami husuku baju tu hamu natulu buhadu meno muna alana usuru nama hamu tu portibion tarlumubi asa dibe kamujo lilu surya kajol mamanisia buhadu cara muna jara ide muna maben asa lilu jo sudi akajol mau oh angguido panglima nami Lucifer nina ketua nami nina emurado maben lilu jol mau buhama sukuma undang percuma hoge bisi bulis soina bah ayah wala na si bulis daw berani amandok semua ni busina perjulu si bulis na perjulu didok semua ide ku perjulu Lucifer semua kubai jujul mei asa bui di bagasar rohana madok bahwa dan arung di bata semua dia macam bahu buruk tu nasida dangarong debata narong holako ninna dangarong debata narong holan na tuam dangarong debata narong holan ima aka nabui ima di berbagahon tarmubi akan nanti bu perdan jago idebi buasa di dok kosong ni amang Lucifer dan jago dan mantap ninna sudino jolma mapoto bahwa adun tu debata alai kurang marpes kero watu debata wih itu teh, bah, saya buat apa benokku? Atau sama aja kirim aja, ada yang benokku. Asal lucu sudah cermon. Roma musi, si bulis na berdua orang hidup mengusi. Angguau pasti jago do. Benokku ini, kirim aja. Kopi yang toro, bertiba musi. Dapat dulu Roma musi si bulis. Hidup mah. Angguau, super. Di subi yang kacauan asam lalap titik sona lalap titik ro asa iroha lalap titik ro pancas lalap titik ro mamereng alat dur naga lalap musim mamereng akabewa dia lupa musim dia maka menaulang orang jangan lupa musida sidia ima marhiti tema tahun Tuhan itu baik kepada semua orang. Lapas beda di bumi sungguh ma musib bui berengot tasian turpu konamang doho ina adong 10 ima perempuan 5 nabisuk 5 naoto 5 daradi 5 nasuradi manomu haroroni ima semua dia dong ima semakin lebih mengetahui bagaimana sebenarnya kedatangan akan Tuhan kedua kalinya. Mari kita siap turbukon mau masuk kita dua dat mihala Yahudi amang do ina dua dat mihala Yahudi no gudangan do pihalakon mau mardalan nadau ikoborngin misalnya mau neng borhat tu siatar neng borhat tu medan neng borhat musai tu tarutung ikoborngin dong halakon berdalan memakai utang mana memakai aha malisi
Naboy pakai nasida sebagai transportasi. Di tiki borong itu nasida mangulahun tarlumobi malu mardalan di tiki warung tempat nadau. Jalan marite sianipe di bayan sada perumpamaan puasa gabe di tiki borongin puasa di bayan sawan bisa di hari rona nain nalau di tong nasida alai dipakai nasida terus pelitui dan adung be persediani ima somnia biasa digini wangon. Apalagi emang doh inang adung do piga-piga nah husupun mula adung misalnya yang merekrut sada panggula huria roham itu sada jabu-jabu di sana semua cocok juga bisi tua cocok juga bisi tua cocok juga bisi tua. Lagi ada waktu mereka mempersiapkan diri mereka untuk kerajaan Allah. Songinang hita mangdoh inang. Selagi ada waktu, mari kita berikan yang terbaik bagi Tuhan. 50 tahun maatung, dah umur ninggi KPI diunjuron, diiring-iring Tuhan debata, dipasu-pasu asal lembaga, nuai mangerbang do tuliatano. Tiki tumaleta nama ato molo mangulon hitatu samo pastikio lau mame apan ruji-ruji nasito manandana umurang alumo binasayla 50 tahun maato usia ni GKPI di Ombason tole pasada uloti jalapai mudoi parea akana umuri tujolo anon dipasu-pasu asal lembaga nuai mangerbang do tuliatano tungso asa suhatan do
Tuhan itu hatta dihita dinalau para di roha rot pikirata mangaleo pilihan tuadupanna ujau kai masian Lukas bidwonom mamu kamesian ayat onom ayat walu tulu Lukas bidwonom ayat tulu walu sonom ma nalidok hatana leo kamu ma gabelonon nama dihamu persuatan nadikan nani ojat nani hutur jalan api nasuksuk leonon na tuapuamuna ai persuatan nasino tomuna do suhat tonon na tuhamu.
sesat malu menerham di batong sama dengan dirinya. Terima Tuhan setiap menurut setiap hari. Sesa mendosa kami song pasien kami. Dosa ni doa nomor dosa kami. Una kami pergi ke pangmunculan. Kedua mahami siap pangago. Ayo na punah harapan. Doa tabugon. Roli sama pun seliling na. Amin. Mulak mahita di bagasan dami jala tahuluang mahatanay jala rap mahita majalo pasu-pasu siang debata asi ni roha ni tuata Yesus Kristus dot holong ni roha debata ama dot parsoran ni to di porbadiama imana madungani do nama masu-masu hamu saluna di bagasan sadarion sa rodi saliling ni liling na amen. Songan di bagasan tikios songan pembukaan hingga pesta jubileum 50 tahun sekaligus pesta pembangunan naik dulu di kios termasuk lima acara puncak alani bertanya kian terus teribata so tangan ni amat tertiang pendeta asa tong-tong di bagasan pengaramatan Tuhan dilihat bersahabat doa alam bersebut lebih siang mam saya tabukta alani tong-tong mai tamat tangian asa diulau di dinambuk kasat tulung usugi. Nama ruduk saya maulate tulung kami tulung pendeta sebagai pembimbing segala kegiatan di bumi pesta jubileum di bagasan Tikion di GKPI Ucuk. Sadilah Tuhan temagumu Tuhan amanami pendeta. Nama ruduk saya doran nami maulate Tuhan nami amang kepala desa. Nakinungan di bajuru seorang pendeta bakat di bagasan tangingna dibuat asa tong-tongang amang dengan moderator akal daun di pemerintahan baik kepada saudara atas nama siap panitia dohot sudi warga jemaat 7 madok mau lihat budak kami amang kepala desa waktu kami do salutna mulai penyelenggaraan ni jubileum di wilayah terjadi jurot dilihat kamu rohang partisipasimu sangat luar biasa. Alani mangidohan untuk tutuata antiak berderet tuata dia bisu doh guru moro masa musya akasono dubu maka ulau dubu dia buih hamu tong dibaga sekasiaron jalan manuturi doh lingkar soni mahatan abu pasat kami tomok kamar desa soni tuang mama nami dinarapak kita di bangsa Tikion mobil ber kami nakin doa sahudia nami syar resot abarita lasrohan nami dinarapak kita di bangsa Tikion soni doa takka bulia tetangga dilihat tuanta sadar wata di pesta pembangunan jubileum 50 tahun di kawasan Tikion mortuk soni kata nabu pasar tami siap panitia rapak do sian warga jemaat ngaru joron maurata madi hita semoga Tuhan beserta kita mau dulang tersebut horas mari tasaluna tong kamu kepasu-pasu hal ini di pangarat to at yang mastanya mahirap amok ka na ni Huda so ni nang hamit ka yan ang komuna di pangarat to so ni wala de Salung marida saludna Parjuro Tandok di bagas rohata Maulate di debata Halana Rektado kita sudah hubere mulai sian sekolah minggu Naposo Dota keamanami inanami Narap makalas kita di jubileum 50 tahun di KPI Ucuron nih Jalan pala godang silonokku di hamu amanginang jubileumi ima lasniroha moloro hita berjubileum tuga rejoni berarti hita ngamangaku adong lasniroha jadi tontong mah hita di bagasan hai pason tontong kita di bagasan haserepon asa dapat hita aka nataulaun lumobi di huriata giga peyon nih panitia punya program jubileum untuk pembangunan gereja itu adalah positif dari ramai tamang dotamu inang sampai una akhir ini pesta tahun ini khususnya susudi ruas giga PI
ala hamudo si uturon nami jala ala adung do hamudi sonni asabarane hamiro. Jadi siap kami pemerintah desa mengharapkan khusus ruas GKPI makalah sampai tamang di sonni so tunggabi hamun di berat kami nagabi berjulu mula. Kalau mula kau berjulu kami berlangsung mula. Alana namangi untuk kamu do kami jalan do kami makalah ima diulat tersadar di. Saya diramu Tuhan maita ditambahi baston ditambahi kelestarian ditambahi kalah neroga. Mau lihat malita horas. Jadi mau lihat di penelitian nami ala di seluruh pendasi do ikut do kami medok hak sambutan terlumung siat penasehat sekaligus dohor pene tua pensiun. Mau lihat dia materi mata pendidikan bahasa ala di ledo titioti hita jalari ramoti hita di bakasan kalas niroha dan kasuhatan anggap si bahasa pilasahat di debatadi hita terlebur di bakasan titiot mau saya dirajuman tu akak kiadan manang tu akka parbinotoan mungkin tang bola boy sampiota songonon nagabe de la trota songot sada pesta jubileu 50 tahun ke gabe di Joron alai madok mola ka meta do materi bata parbega basai ala di patongo do hita gabe di bagan sadari roha mahite hite imana gabe boy taulahon songon na tahun mas ni roha pesta jubileu 50 tahun ke gabe di Joron. Jadi di hita saluna silong mau lihat itu kami tarlumogi di akapili dia nagabe song mga rampung aka ulaw na uninalinggan songon ng tahun pesta jubileum 50 tahun tarlumogi di Ujuron songoni nang di amanamit pendidikan kami soal pendorong jalan mga jari-jari kami alah ko to kami no takkas na urang maro do kami manang danga pala waktu si kami sa loob na alay alabasa di batang mga leas sada parbinoto at tarungo ito ang at pendeta so ditubo-tubo hita asa gabi boy taulahon na uli dalinggan di bakasa sa daryon. Napatulungon, madok mau lihat itu pehami, tu saluh nahita, jila madok hoti, manang diaka kuliah udah tetangga, manang tuaka dongan GKPI di luar Ujuron menghadiri akau lautan bangsa kecil. Saluh na, mau lihat mah kadok kuli bata. Dikikion terlubogi di holong ni rohani amat tadi bata di hita muluku bereng na sogot cuaca kamang do rohakku alaya lah holong ni rohani amat tadi bata sahak ma satu botario nasi rohana somana cerah tuh cuaca molo amani nang molo terlumerin piau madoko kata orang pola songan na muruk rohamuna alana takas dohonokku kuriata di KPI Ujuron nunga 50 tahun alai na pendiri ni Ujuron nama ngolu polan au nama ina ama dangarongbe dohot edakku na Rosmina alain ngamat sai ijabu patoluhon edakku na kamini aka ina nama imana pendiri ni GKPI Ujuron na parjolo dumorot senah KBP abarita marminggu mahami di kode niamata siadari di pasar Ucu sahari
Buksirungi pada harian di jolo di Jabunami mak di bona ni mangka sampai berbulan-bulan. Buksirungi morok mahita asa tunde akahuta tatopot inna akamata amata direktur Cilelahi si Raja Buku amang si Jabat Korami morok mahami tu sosor meteli di si mahami mengabigahali marminggu diulang mamuse tukunani mangka tujolo ni Jabunami alai di sini direncanahon tabay mabah terpungu-pungu mata nina akan ada dua dohot madisi amata apung ni si boydoli nang tubololao jadi lo tutup makatai mak dele-hele mak pertanoon jadi madilean ibaan masurah pedek kata dohonon di bagasa sataoni itu berlubado aka geleng ni nama daftar di GKP natakat suingut aka menarui badu sudah edok menarui papan menggergaji natakat suingut nadohot menarui badu dohot menarui pasir siap pasiran ada ngadong dope mobil lau menaruh tuson amang korhangir nesonon waing mak tikina mak seperti saya benda horas senang tidak ya udah lepas mau lihat mah dia mata di bata perdekan basai di nama ngalian partikiano dihita buin marsada di roha ima sona mames tahun jubileum 50 tahun dunggok umur nihuyata GKP Ujuron 50 tahun mau lihat manang di Hamuna amanami kepala desa songon pemerintah setempat mau lihat manang di Hamuna amanami ama pendeta songon uluan diri so abari tahun mau lihat manang di Hamuna kamanami inanami saluhuna na marolong roha di bagasa tikyon molhami siap pribadi jemaat ujur do siap penitia molo hola siap pamikiron nami do namang do tamak kadainang dang bui tarudau kamyon alai ala holong ni nasihat tukata do dipakai hamu ima sonauku jaluhami siat atas dan mahuria sian amang kepala desa, sian amang pendeta, lasi tuturuhan kami mangido masai gomos tuhamuna, asa tong-tong mas tangi angak kita, asa tong-tong boy dapat dihita, sada di roha nasada, boy sada, boy adok sada di roha, ada dak sada roha, alai kami mangido, asa dapat dihita, sada di roha nasada, do holong nasi togi, ima holong nasi debata. Dan mungkin boy jong-jong huria jujuron morso adok aka pendukungna dan boy jong-jong huria di GKP Barita di Baritaon morso adok pendukungna alani kami madok siar ruas mau lihat gudang ma di pasar rohanami tuak kehamat tak pendukung manang pendiri di GKP nadong di Baritaon secara khusus secara umum khususnya GKP Ujuron.